Maya payabak po kay kayungan. Kambeda po din kay katamong pasariling kapag nasan kaniting misa, pakiabetala naman po din makatuking intentions. In kapasalamatan da po di Mayor Teddy and Mrs. February Tumang and family, Chris and Rona Gomez and family, Jose Pepe Hison, Joe and Rose Tolentino and family, and Geser family. Kapasalamatan da naman ding magmasusi king Aldodong Kebaitan, di Michael Mahinay, Reverend Father Gregorio Vega, Roel Panlilio. Special intention, Deeds and Lita David and family, Felipe Pajardo, Maria Lorena Pamintuan, Rita Estoya, Villamor and Rosalina Tolentino and family. Para king malalagwang kapaldanan dari, Brother Pat Ahos, Carmelita Galang, June Lazaro, Elmi Ronquillo, Adoracion Dimson, Belia Trinidad, Maria Teresa Sampang, Joy Manalo, Bianca Marie Santiago. Para king alananggang kapainawan ning kaladwa dari, Domingo Senior, Lisel, Domingo Junior, Adoracion, Monsignor Aquilino, Juner, Hermini Hilda, Ruben, Wilhelmina, Ricardo, Francisco, Roman, Felicitas, Alfredo, Monsignor Guido, at ding maldang kaladwa king purgatorio. Puntam kiragyunig pa ang poning anak, ang poning banal de Espiritu, ang ginuman tabiya kaya kayo, maya pa abak po kaya kongan. Kapatad, siyanta rin kaya katang kasalanan, batang mga intulid magmasusi, kareting banal na misteryo. Ginui kaying panaligan ning balang bibinyagan, Ginoo pakadodo. Ginoo ala ng maula pang dugod kesa king keka, Kristo pakadodo. Ginoo kaying babyete tagan king pamipatutumi king Dios ket king yato, Ginoo pakadodo. Ing Dios sa lubos mayupaya pakaduduan na katamo, at king pangapatawad na rin kasalanan tamo, idala na katasa na king biye alanganga. Manalangin tamo. Oig paming mayupaya, busan mong datang yake kaming espiritu mo, kambening upaya, bankat manake kareng kayang kalam, gawan mo sanang kadugudugod kaya karing puso mi, at makasadyang tupad king kaburian mo, itiadwan mi king kapamilatan ng Kristong Ginumi.
Pamamasang iba't king libro ning dapat daring apostol. Buri ng abalo ning komandante, nung nanupin ing susuplong daring Hudyo, laban kang Pablo. Inya itang kabukasan, pepalakono ring tanikala ng Pablo, at inutos na karing pamuntok daring saserdote, at king mabilog a konseho, ing mipulong lo. Kay bat, tikine i Pablo, at pepayarapane karela. Inyang ikit ng Pablo, king ding mapilan karing kayarap na, Saduseo la, at ding aliwa naman, Pariseo la. Nga nang megsalitang masikan, king arapan ding konseho. Kapatad, metong kong Pariseo, ding pengari ko Pariseo la. Miyarap ko kaya kayo keti, uling panayan ko ing pangasubli ng mieding mete. Kabud dimdamda ing sinabi ng iti, migmula lang mitwa, ring Pariseo at Saduseo. Misagsag ing karelang grupo. Uling sasabihan daring Saduseo, king ela mipasublian miyering tao, at king alang anghel o espiritu. Dapot ding Pariseo, maniwala lan, tungkol karing atlong deti. Mitas nong mitas asiwala king pamituwara. Ding mapilan ay eskriba, akapangkat daring Pariseo, tinalakadla, at migprotesta lang masikan, ngara. Alaking akakit apamikasala king taong ini. Mekad, may nakityapin, o may karamdam meto nga espiritu, o kaya meto nga hanghel. Meging tutong magulo ing pamipagdibatira, inya migaganakayeng komandante, poto pamindangande i Pablo. Inya inutos na karingkeyang sundalos, ing tipala king kapulungan, at ilakore busalda i Pablo, at idalare kilubning kartel. Kanitang tutuking bengi, pepaki iya kang Pablo ing ginu, at ngana keya. Emo pay na ning lub mo, nung makanano kang minye patutu para kanako keti Jerusalem, makanyan mo naman ing daptan mo, karen Roma. Amano ning ginu. O Diyos ko, iligtas mo ko, ika ing pag-asa ko. O Diyos ko, ingatan mo ko, uling kaya kako magsantong. King Diyos kakong sasabyan, ika ing kakong bukod Panginoon, ika ginu, ing bukod kong pibandyan, ing tula akakong pagnasan, karinggamat mo, tsumayap kong kapalaran. Ing ginu kakuyang puryan, uling kaku babiyayang mayap akausukan. Kakong kaisipan kaya kayang tateryan. Busal naman ning kabengyan. Eke malyaring kalingwan ning ginu, uling parati ang atsuking siping ko, matatag ko at maugun. Inya ing puso ko masayaya, at matulaya ing kakong kaladwa, pati pamikatawan ko panatagya. Emo paintulot ing miras ko king karinan daring mete, nim emo'y paintulot king ding kekang kakaluguran, dungdungande ing kutkutan. Ing dalan apain turo king be, kaku, papakit me. Siping ko at tulang alang kapante. Ing saup mo magdalang tula, alang kapupusan.
king Ginoo nga na, era ko lakwan magdili-dili. Magbalik ko kaya kayo, at magsayala ring puso yu. Ginumantabeya kaya kayo, pamipasyag king maya pabalita agpangkangwan, tinalangayaban wa Jesus at nga na, igpa, emo ida reng ipanalangin ko, nune patiretang meniwala ka na ako, urining karelang patuto, maging metong langan sa igpa, antimo ika, atika kanako, at ako atiko keka, ban ilaman maging metong la kekata. Kanita ingyato maniwalaya, king ika tinubod mo ko. Dininan ko lang ligayang binyemo kanako, ban ila maging metong la, antimo ikat ako metong katamo. Ako atiko keka, at ika tika kako, ban maging ganap lang metong, kanita yung yato abado na king tinubod mo ko, at liguran mo da antimo ing pamanlugod mo kanako. Igpabori ko nung nuko ka rin, kaya be ko da ring binyemo kanako, barang akit ing binyemong kaligayan kako. Uling liguran mo na ako, bayo yamela lang ing yato. Oig pang banal, nakabado ning yato, dapot ako badura ka, at deting binyemo ka na ako badura, king ikaing mitubod ka na ako. Pepa kidadara ka kareda, at isundo kong daraptan iti, baning lugod mo ka na ako, mibiya kareda, at ako manatili ko kareda. Ing mayap ng balita ning kayakatang kaligtasan. Mayap abak po kayakongan. Nung sisimba ko po kareng milabasan ni Eldo, dindamye po siguro ing panalangin na ng ginutamong Yeso Kristo bilang mata sa pari. At ang gangeni, yapamurin po yung sambitdanan ng kayakatang ebanghelyo, ing panalangin na ng ginutamong Yeso Kristo, anting matas apari. At nano yung panalangin na ng ginutamong Yeso Kristo, ing panalangin na aliwa mo para ka rin kayang alagad, ing panalangin na nune para kaya katamong ang sasalpantaya kaya, at nano yung panalangin na itamungan maging metong tamo mo, antimonong makananulang metong ni nga pong Gino. Itamo maging metong tamungan, anting nung makananong ing Kristo, kasan metong ne ing Diyos. Badyo po siguro nung ating masakit dili pong panikwanan, apening pamisasan metong, adi po ba? Bakit? Uling etamuwala ko, miyaya diwatang tao. At uling miyaya diwata mong tao, at intamong kanya-kanyang kontekstong panibatan, at intamo kanya-kanyang pamilyang keragulan, ating miyaya diwang taong may kapag-impluensya kaya katamo, inya etamo ala ko, miyaya diwa mo rin kaya katang pamanisip, miyaya diwa mo rin kaya katang pamanalawe, miyaya diwa mo rin kaya katang pamanugali, at miyaya diwa mo rin ing mismong pamanakit tamo, kareng mismong miyaya diwang akakita ketiking yato. Kaya pin etamuala ko, pamisan metong, minsan adi,
nanong aten, pamisigadutan, ating pamipate-pate, ating gulo, ating gera, ating pamisabi-sabi. At bakit elami sabi-sabi? O siyempre, elami kakaintindi. Kung baka nanapin naman may kakaintindi, pareho dawari pamanisip. Bakit daw nyo po rin kasipin yung kay tsurayo po wari? Nung kay tsurayo da katsura dane. Eta pare-pareho. Eta pare-pareho. At king pami pare-pareho ngay ti, keta dudub, inge pami kakaintindi. Kaya na nung pawagan na kiyakatam ng ginutamong Yeso Kristo, bang kanita akwa tayo akamit tayo ing biye a pamisan metong at biye a metong. Sana imbis na lawan tamo po nung naning etamo pami pare-pareho, lawan tamo nung nanong pami pare-pareho tamo. Atin tamong metong mong apong ginu at tigpa, at atin tamong metong at alapagligtas sa yalang aliwan nung ating ginutang Yeso Kristo, at ating metong ay espiritu adudukob kaya katamo, bang kanita kaya ing mismong obra na ning ginutang Yeso Kristo, aganap na ketiking yato. The only way mo po bang kanita, etami ko ketang mismong, mila ko yung mismong epami kakaintindi, lawan tamo nung naning mismong pami pare-pareho. Atin ko pin pong metong kakilada, king pamilyada, miyaya diwala sekta, ating katoliko karela, ating protestante karela, ating born again karela. Minsan nakot nangan ke, makanano ko po kakabiya nga po, ako pumipate-pate nga ako. Aya mo nga na, basta potang mamangan, pisab yan ng radihiyon. Potang mamangan na lang pisab yan nung naning mismong pamaniwala. Basta potang mamangan kami, ing pisab yan mimo, nung nano, ing mismong kailangan minggawan, bang kanita sumulong kami anting metong nga pamilya, at nano na rin miyayariwang concern na, ning kaya kaming mismong pamilya. Ita po yung sikreto nga na, inyapin nandyang miyayariwa kami, ating born again nga na, ating katoliko at ating mismong protestante nga na, kami pate-pate nga na, uling potang karas, king mismong pipanganan, mas maragul, ing kaya kaming mismong pigagap, adiking radihiyon, nuneking biyemi, anting metong nga pamilya. Sana po kaya kayo mo rin po, king kaya kayong pamibiyebe at kaya kayong pamiyabe, sana maging dadan asigadutan, ing eyo pami kakaintindi. Sometimes learn to compromise. Learn to compromise. Ala naman pong marok nung magkompromiso ka. Uling mo naman buring sabihan na magkompromiso ka, babawasan ming mismong dignidad na ning kaya kang pangatawo. Na buring sabihan magkompromiso ka, mila kuya dignidad din kaya kang mismong sarili o maging malati ka. Actually, compromise is the noblest thing. Bakit? Uling ganang tao, badudeng ibabaing karelang sarili, at akmudan ing karelang fried chicken. Gana-gana, biyasa lang magbabaking karelang sarili, at gana-gana, badudong akmudan rengketasan dang dub ampong karelang mismong buntok. Sana po, ing panalangin na ning Ginoo maging tutuya. Pota may biyasa tamong aliwaming sariling kaya katang pigagapan. Nunay pigagapan tada naman rin kaya katang kapatad. Talakad tapo. Kareng balang kayadwan na ning pakibat tamo, O Diyos sa Ginumi, pakiramdaman mo kami.
O lubos mayupayang Diyos, ing pamamaralan mo, nakalupaning ke kami. Kapilan man sana, ke magalinlangan, king ke kang kaburyan. Ipanalangin mi ke ka, O Ginoo. O Diyos at Ginumi, pakiramdaman mo kami. O maya pagino, king makayato mong biye, misan man keminta Roma, makanyan man, pinili me ing syudad, ay ita, ban maging tuknangan ning kekang bikaryo. Makirandam kesa, antimo ing pamakirandam mi keka, ipanalangin mi keka, O Ginoo. O Diyos at Ginumi, pakiramdaman mo kami. O mapamakalulong Ginoo, dakalakya kami ringemi punta Roma. Makanyan man napipihuming pagkaluban mo keng pamikakasundo. No keman ka rin, ipanalangin mi keka, O Ginoo. O Diyos at Ginumi, pakiramdaman mo kami. O malugod a Ginoo, balo mo keng masalese, uling lelangan at kinabos mo kami. Tinipon mo king lalam ng pamamuntukan ning kalili ng Pedro, ipanalangin mi keka, O Ginoo. O Diyos at Ginumi, pakiramdaman mo kami. Ngeni adwanta mo yung sarilitang kapagnasan. Banalaig pa, emiramoy panalangin din at yung ni Keti, nunering at king mabilugayatu, amaniwala keka, at king kekang anak. Pisan metungan mo kesana, lalam ning mayakit ng vikaryo ning pakamaran mong anak. Amabiet magari kambemo, manggaman king alanganga. Manalangin kayo, kaduguran kong kapatid, baning kanako at rin kaya kayong dawon, maging katanggap-tanggap darapan ng Diyos, sigpang lubos mayupaya. O igpaming miglalang papagbanalan mo retingayin at busan mong yung spiritual ming sakripisyo, gawa na kingalangang ngayon kaya ka. Itiadwan mi kapamilata ng Kristong Ginumi, ginuman tabiya kaya kayo, tas yoring puso yo, pasalamatan tayong Diyos sa ginuta mo. Tunepin karapat dapat at matuli ding pasalamatan da kang parati at numan ka rin o igpa Diyos kingalanganggat lubos mayupaya, kapamilata ng Yesu Kristong Ginumi. Yang kordero milalako king kasalanan ng yato, king kayang kamatayan sintang ning kaya kaming kamatayan, king pamanyubli ng may berinarin at binalik king kaya kaming biye. Ulinita kang bering sa blang koro ring angeles karin banwa, daralit ming kaya kang ligaya,
Layon makiabi kami kingalang tuknang dang pamamaya kapurian keka, kabang aming ang sasabi. Tunay kapin banaloig paiking panibataning sablang kabanalan o dinita pagparalampumi, pabanalan mo sa retingayin king Espiritu mo, ban para kaya kami madyari lang katawan at daya, ning ginuming Yeso Kristo. Bayami daon kusang dob king pamaylas at kamatayan, kinwaning tinapi at pepasalamat yakeka. Piraso net binyene karingkeyang disipulos at ngana, kuananieti kongan at kananie, uling itiyeng katawan ko, amidawon para kaya kayo. Makanyan mo naman kay baning apunan, kinwaning kadis, pasibay pepasalamata nakat pinuri, dinwang ning kadis karingkeyang disipulos at ngana, kuananieti kongan at minumko kaniti, uling iting kadis ning daya ko, ing daya ning bayon po na lang hanggang tipan, ami bubu para kaya kayampon para karing sabla, ban keta mi patawaran na rin kasadanan, dapta nyo iti king pamigaga na kayo kanako. Misteryo ning kasalpantayanan. Iniangin ning gaganakan mi oig paing kamatayan at pamanyobrin ang mebiyan ning anak mo, daraon mi akekaiting tinapin ning biyating karis ning kadigtasan, lahid ming pasalamatan keka, ing pepadyarian mo kaming matampang tala kadarapan mo ban sumuyo keka. Mapakumbabaming pagamuwa mo, king kaming ansanang misulu-sulu, king katawan at dayang Kristo, tipuna na kami ang timong metong ning banade Espiritu. Ganakan me oig pa, ing Santa Iglesia mong makalaganap king meto yatu, ban mi ganap yaking lugod, kambe ng Francisco, kaya kaming Papay Florentino, kaya kaming Obispo, at ding sablang pari. Ganakan mo da naman ding kapatid ming pepaynawan at maninayang subling mi at ding sablang mayang unabye. Tanggapan mo sana king maligaya mong harapan, pakaduduan mo kengan. Gawan mo kengang karapat dapat magkamit king biye at ang angga, ban kaya ben ng Mariang Birhen Duning Diyos, kaya ben ng San Jose kayang esposo, ring apostol at ding sablang banal, at inupad king man mong kaburian king kaya kabaning panawon, purian dakat paligayan, kapamilatan ng Yeso Kristong kaya kang anak. King kapamilatana, kamben at kaya, igpang mayupayang tutu kagum ning banal Espiritu, pupurian dakat parangalan manggaman king alanganga. King mit mong kapanaligan at lugod, mausta king igpa karingamanong tiro ng Jesus kaya katamo. Ingka kanan mi king aldodo, ibiyem mo kaya kami king aldongeni, ampon ipatawad mo kaya kami ring salami kaya ka, anting pamamatawad mi kareng mi kasala kaya kami, mga mo kaya pa'y sawul king tukso, nunay kabos mo kami king sablang marok.
Ikabos mo kami o Ginoo king sablang marok, madugod mong pagkalubing kapayapan king panahon mi, ban king kasaupaning pakadudo mo, parati king mikabos king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan, kabang maninaya kami kambening maligayang kapanaligan, king panyatang ng Yesu Kristong kaya kaming talapangabos. O ginuming Yesu Kristo, sinabi ka rin kaya kang apostoles, ing kapayapan nalakwan ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiye ko kaya kayo. Emo sa babalikdan din kasalanan mi, nunelawan mo yung kasalpantayanan ing kaya kang Santa Iglesia, at pamayapan mi empon bilugan nagpangking kaburian mo, ikang mabiyempon magari manggaman king alanganga. Kapayapan ng ginuman tabi sa kapiran man kaya kayo. Ipakitangin ng pamisan metong tamok ing kapayapan. Kapayapan po kaya kongan, kapayapan, kapayapan. Kordero ng Diyos, Niyo'y Kristo, yung Kordero ng Diyos, niyo'y milalako king kasalanan ng iyatu, nuwan na rin mayawos king apunanan ng Kordero.
manalangin tamo. O igpaming malugod, ibayo mo kami kapamilatan ding misteryo, apekirakayan mi. Sopan mo kayong makakilala kekat sadya mo ke sana, para ka rin kalam ning Espiritu. Itiadwan mi kapamilatan ng Kristong ginumi. Ginuman tabeya kaya kayo. Bendisyonan ako ning Diyos sa lubos mayupaya, ingigpaing anak ating Espiritu Santo. Ing misa mi dawon ne, umeta mo king lugod ng Kristo. Alleluia, alleluia.